Ie, cyfarfodydd clybiau cartio yw manemagu talent y dyfodol. Cyfle i blant ddysgu am grip, balans, pŵer a chyflymdra. A mae clwb cartio Llandaw yn enwog am rasis cyflym a chyffroes. Wel, mae acni Llandaw, mae dy feibion di James a Harry'n cystadlu. Mae pwy oedran? Mae un yn 9, llall yn 10. O, maen nhw'n raso'n rhan dosbarth? O'r un yn y cadet class. Maen nhw'n mynd o 8 blwydd oed, lan i 12 blwydd oed. Do'n ty bach i ni am y cartiau yma, de? Be maen nhw'n drifo? Mae James yn drifo BRM dy fe, ydi mas tro gynta deg wedi gwir. Ala bach o amser oedd y mewn dy fe, achos mae fe bach yn waniaeth i beth o dagio blaen. A wedyn mae Harry dy fi yn drifo zip, 60cc wedyn. A i'n dod, nid bwrth i beth i 15 months nawr. A dechrau ffraw ni wylo seconds, nawr ni wylo tenths. So mae'n dod. Da iawn. Beth yw trefen y dydd yma, de? Mae'n gweithio? 2 lap o bractis yn bore, 2 heat wedyn. Le maen nhw'n dechrau ar waniaeth llefydd yn y grid, a wedyn final wedyn ar ôl cynno. So, qualify am y final ni'n treol ei nawr, cael good grid i'r final. Yna fe, pob lwc i ti, wela i di wedyn. Diolch yn fawr i chi. Ond nid lwc yn unig sydd i angen, mae rhaid cael talent ac awch hefyd. A sdim dwywaith, mae'r ddau frawd yn gystadleuol. Wel, Harry a James, un cwestiwn sydd fi i chi. Pwy sy'n gyflyma? Fi. Da iawn, na ddechrau da ti Harry, de? Ti'n joio go-karts ma? Ydyn. Dwi'n... Mae'n falle rhoi weithiau, mae'n fach yn ffast. Mae mam fi yn fforso fi i wisgo neck brace a pethau fan. Ti wedi cael bwmp, de? Ydy. Ti wedi cael ofon? Rhoi weithiau. Ond sdim o ti dal yn dod nôl? Ie. James, fi ti wedi cael cart newydd. Dwi'n mae'n mynd? Mae fe'n cymryd amser i cael yn used i fe, ond mae fe'n iawn, ie. Fi'n hoffi fe. Ond i chi boes wedi ennill yn barod lenni? Ydyn. Fi wedi ennill 2 waith fan hyn, a mae fe wedi ennill 1 waith fan hyn. Ond chi'n raso dros y lle i gyd. Le mae'ch hoff trac chi? Fan hyn. Fi ddim yn siŵr pam, ond sim really rheswm da fi. Mae fe jyst yn hoff trac fi. Achos bod ti'n ennill mae'n siŵr o fod? Reit mae ffrindiau chi'n ysgol sy'n fod yn genfi genus iawn, ydyn nhw? Ie. Le chi moyn fod yn y dyfodol? Formula 1? Ralio fel ar grafel. Fel dad, dy fe? Ie, ralio, ie. Mae pob lwc i chi. Felly bant â nhw, a maen nhw hyd yn oed yn gystadleuol ar y ffordd i'r grid ar gyfer y sesiwn cymhwyso. 9 lap rownd y trac 9 cornel, sydd dros kilometr o hyd a chyflymdra o bron 100 milltir yr awr ar gyfer taledd. A mae'r ddau yn neud yn wych, Harry yn cwpla'n drydydd a James yn 9fed. A cyn ail ras y dydd, cyfle i dad roi gair o gyngor i'r boes. Mark, yn gweld ti'n siarad ar boes, hwnna beth ti'n weithio nhw jyst cyn y ras? Jyst yn gweithio nhw mas o fo'n saff, rili, chwod o fe. Carw fynd, gymryd y gallan nhw. So beth yw hwn, heat? Ie, heat 2 yw hwn nawr. Mae James ar 5th a mae Harry ar 7th, so maen nhw'n symud nhw ar y grids i gael pob un cael shot yn ôl amlaen. Chymod o fe, wedyn dy pwy sy'n ennill, neu pwy sy'n cael y scores gorau neu'r finishes gorau. Na siw maen nhw'n arrangeo'r grids wedyn i'r final. Wel, mae bola fi'n troi, siw mae'r ystymog di gwyd? Fi gwella nawr. Pan dechreuon i'r ras, ffili watcho beth i fod, ond sim problem, really. Mae'n wythnos saff. Mae accidents yn digwydd, chymod o fe, ond mae'n wythnos saff. Fi mwy nerfus, a mae Hazel mwy nerfus, dyma nhw. Y fflagwer ddachymal 2. Mae James yn cychwyn yn 5ed ar y grid, ond yn cwpla ras yn y 4edd safle. Harry yn cychwyn 7ed ar y grid yn dod i ben a pasio 4 cart arall gan gynnwys i frawd i gwpla yn y 3ydd safle. Ras 3 a serch arwen y ras, mae James yn colli 1 safle a Harry ddim cystal ar ras cynt, wedi tipyn o hynt a helynt yn colli 4 safle erbyn diwedd y ras. Mae'r heats i gyd wedi bod nawr. Eithon ni rai good heats a rai gwael, so fi'n meddwl bod ni wedi qualify rhywle yn y canol, ti'n gwybod fe? All to win nawr, nothing to lose. Well, sim team orders, just go for it. Mae nhw'n mynd bach yn nerfus cyn y final, y gwedi gwir. Mae Harry mynd yn dowel da fi, mae James a fel sy'n mynd wandran off wrth un bod, so fi beth fi'n treol, fi'n treol cadw nhw'n y gili a ni'n mynd yn wac fach. Just siarad yn nhw, a treol ti'n ni'n meddwl nhw off y final, really. Sy'n mynd ffordd yn well yna i prepare nhw, really. Confident? Ie. Come on, Felly y ffeinal. Harry rhif 75 yn 4edd ar y grid sy'n cychwyn ore ac yn dringo 1 safle lan i 3ydd ar y lap cyntaf oll. A James yn gyson y tu ôl ac yn cadw i 6ed safle. Felly oedd hi ar lap 2 a 3 ond wedi'n gyrru gwych gan Harry ac mae e'n pasio 2 ac yn arwen y ras gydag 1 lap i fynd.
Dyma'r lap ola a mae e o dan fygythiad gan Robbie Gallia ac yn cael ei basio, ond yn cadw ei gyflymdra ac yn ennill ar y lein. Anhygol! Brilliant. Ath e o trydydd i gynta, wedyn nôl i ail, a nôl i gynta. A'r lap dotha, o'n i'n meddwl, o, paid y colli fe'n awr, wir. Ond, chymod, mae'r holl waith caled yn neud dros y last byddwnos ta'r wrthos yn wedi talu off. Gret. Da iawn, Harry. Ti oedd y gorau heddi, ond fi'n gorau fori. Hold on, Harry. Da iawn, boys. Pawb yn hapus, gan gynnwys mam.